palącym żarze ogni piekielnych, w złowrogim skowycie oraz tumanach kurzu nadciągają oni, brazylijscy jeźdźcy apokalipsy, by zniszczyć wszystko, co znasz mocą swojego death metalu. Przed ich muzyką nie ma obrony, a dzisiejszym albumem jest Cryzun Conquerors of Armageddon. Cryzun powstają w Brazylii, w Ijuí w 1990 roku. Grupa wykonuje brutal death metal. Do momentu odejścia Mauricio Nogueira grali jako kwartet, teraz zaś zespół stanowi 3 braci. Moises gitara, Max perkusja, Alex bass wokal, przy czym Alex używa nazwiska panieńskiego matki Camargo, pozostali zaś nazwiska ojca Kolesne. Nagrywają 3 demówki w 1990 Curse of the Evil One, w 1991 Mortal Toxid, w 1992 The Plague, zaś debiutują w 1995 roku albumem pod tytułem Black Force Domain. W 1998 kolejny album Apocalyptic Revelations, zaś w 2000 dla Century Media wydają płytę pod tytułem Conquerors of Armageddon, o której będzie ten odcinek. Album to ponad 40 minut brutalnego, wściekłego, technicznego death metalu w szybkich i średnich tempach, w klimatach pierwszych płyt Decide czy Morbid Angel. Z głośników wylewa się energia, dewastacja oraz bardzo dobre umiejętności instrumentalne muzyków. Muzyka charakteryzuje się niesamowitą intensywnością, rzadko kiedy cokolwiek tu zwalnia. Perkusja jest gęsta i agresywna, pełna blast beatów oraz ciekawych przejściówek, które robią tu robotę. Riffy sieją spustoszenie bezkompromisowo i bluźnierczo. Na pierwszy rzut ucha może się wydawać, że utwory mają podobne struktury do siebie. Jednak po wsłuchaniu się w album docenimy złożoność riffów i zdolności kompozytorskie muzyków. Wokal Alexa przypomina artystów z Florydy, jest głęboki, bardzo pasujący do tak brutalnego stylu gry. Teksty oscylują w klimatach demonicznych oraz wojen antychrześcijańskich. Można powiedzieć, że oni sami grają tak, jakby byli opętani przez te demony. Zło czai się w każdym dźwięku i zerka na nas spod oka. Szybkie solówki świszczą i starają nas się oślepić, abyśmy zostali na wieczność w czerni życia. Produkcją zajął się Eric Rutan i trzeba przyznać, że całość brzmi jak dobrze naoliwiona maszyna. To diabelska moc i ciężar. Materiał jest mroczny i apokaliptyczny i żaden fan brutalnego death metalu nie może tutaj przejść obojętnie. To posłuchajmy teraz fragmentów tego groźnego albumu deathowego. Płyta rozpoczyna się wiatrem oraz wybuchem, po którym następuje kawałek Revenger, totalna intensywność oraz furia, która niszczy fasady, na których świat stoi. Wokal jest równie wściekły i opowiada o Belzebubie, który rozsiewa plagi oraz niszczy ołtarze. Abyssal Gate to kolejna niszczycielska siła, 100% brutalności. Perkusja atakuje niczym broń maszynowa, riffy bez przerwy się zmieniają oraz wchodzi świdrujące solo. Jak mówią początkowe wersy, wejdź do krainy obrzydliwości. W kawałku tytułowym zawarto nawet trochę melodii ukrytej pod blastami. To nadal intensywność w sferze muzycznej oraz wokalnej. Zostaniesz złapany za gardło i uduszony 1000 riffów. Widzimy hektolitry krwi i to, że Królestwo Niebios zostanie zgładzone przez zdobywców Armagedonu. Album zamyka Endless Madness Distance ze świetnym solo oraz gruwującymi riffami. Tu nadal prędkości są obłędne, a wokal wściekły jak wygłodniały wilk. Utwór wprowadza nas wręcz w stan obłędu swoimi chorymi harmoniami. Tekst opowiada o uwolnionej z grobu duszy, która pożera anioły. A teraz zapraszam Was do obejrzenia fragmentu koncertu zespołu, który odbył się w warszawskiej Progresji w maju 2025 roku.
zobaczyć okładkę i wkładkę. Twórcą coveru jest znany w środowisku grafik Joe Petango. Na okładce widzimy tytułowych jeźdźców apokalipsy, wyjeżdżających z ogni piekielnych konno, by zniszczyć ludzkość pod koniec czasu. Kolorystyka jest pomarańczowo-brązowa, czyli znana stylowa rysownika. Na górze logo zespołu, na dole tytuł. Wkładka jest czarno-biała, na rozkładówkach są foty muzyków wraz z obsługiwanym instrumentarium, teksty do utworów, na środkowej rozkładówce pentagram i logo zespołu. Dalej kolejna fota i teksty. Na ostatniej wewnętrznej rozkładówce podano, kiedy i gdzie nagrano album, kto wykonał okładkę, kto stworzył utwory i tym podobne. Na stronie zamykającej wkładkę umieszczono pentagram w ogniach piekielnych, a pod nim skład zespołu. Na płycie CD również jest pentagram, ale z logotypem zespołu, tytułem albumu i logo Century Media. Na stronie zamykającej pudełko na tle zachodu słońca, na którym umieszczono odwrócony krucyfiks, podano tytuły utworów wraz z czasami trwania i logotyp wydawcy. Conquerors of Armageddon podąża ścieżką wytyczoną przez wielkich death metalu. Trzeba przyznać, że płyta udała się zespołowi znakomicie. Całość brzmi potężnie i jest wyczuwalna ta mgła zła, która opada i swoim woalem otacza upadający świat. Atmosfera jest prawdziwie nienawistna i czuć tutaj ognie piekielne. A teraz zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Cześć!